Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инвестици проекчӗсен шучӗ ӳснӗ. Чӑваш Енре 36 миллиард тенкӗлӗх 42 проект пурнӑҫланмалла. Хӗрарӑм тылра, паттӑрлӑх, юрату, ҫӗнтерӳ. Ҫак ятпа Раҫҫей Федераци Канашӗнче курав уҫӑлчӗ. Кашни йӗркере тӑван тӑрӑха юратни сисӗнет. Шупашкарта куҫҫуль тухиччен юратакан Раҫҫейӗм литературӑпа музыка фестивалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн председателӗпе Валентина Матвиенкопа тӗл пулу ирттерчӗҫ. Чӑваш Республикинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ сумлӑ ӗҫсем пирки калаҫрӗҫ. Валентина Матвиенко чӑвашсем пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ. Ҫакӑ историе сыхласа хӑварма пулӑшать. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫӗнӗ спектакльсем, концертсем, опера, куравсем, кӗнекесем, фильмсем кун ҫути курчӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Куславкка районӗнче асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл тыл ӗҫченӗсене халалланӑ Раҫҫейри пӗрремӗш палӑк. Ӑна утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӗҫ. Раҫҫей Федераци Канашӗнче Хӗрарӑм тылра, паттӑрлӑх, юрату, ҫӗнтерӳ ятпа курав уҫӑлчӗ. Кунта архив докуменчӗсем, сайра тӗл пулакан сӑн ӳкерчӗксем, сумлӑ ҫынсен историйӗсем курма пулать. Тыл ӗҫченӗсене халалласа Чӑваш Ен пысӑк ӗҫ хатӗрленӗ. Мускавра иртекен мероприятие Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Курава уҫнӑ ҫӗре ҫӗршыври Федераци Канашӗн депутачӗсем те пулчӗҫ, тыл ӗҫченӗсене халалланӑ ӗҫе пахаларӗҫ. Кураври стендсем ҫинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен историне вырнаҫтарнӑ. Архив справкисем ҫынсен хӑйсен илтни-курнине каласа пани, окопсенче тупнӑ блокнотсем, тылшӑн ӗҫленӗ промышленноҫ предприятийӗсен ӗҫ-хӗлӗ, ветерансен аса илӗвӗсем. Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко курава уҫнӑ май тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне халалланӑ проект пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑнана пушӑ алӑпа мар, парнепе килнӗ. Регион ертӳҫи Валентина Матвиенкӑна Раҫҫей тӗрленӗ карттин пӗчӗклетнӗ пайне парнелерӗ. Паттӑрсене сума суса Чӑваш Енре ҫӗршывра ҫук япаласене те тума пултарнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ мемориал проекчӗпе унӑн авторӗ Константин Фомин паллаштарчӗ. 38 стелла кашни вунӑ ҫухрӑма пӗлтерет. Стеллӑсене кӗтессе вырнаҫтарнӑ. Вӗсем чикӗ кукӑрӗсене кӑтартаҫҫӗ. Хӳтӗлев чиккине техника тӗлӗшӗнчен, кӑмӑл-туйӑм енчен те интереслӗ тӑвасшӑн пултӑм. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Мускавра Александр садӗнчи Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм пӗр пайне чаплӑ лару-тӑрура Куславккари Аслӑ Куснара ӑсатӗҫ. Таса лампада ӗҫ паттӑрлӑхӗн ытти хулисене те ҫитӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ пур паттӑра та хисеп тӑвӗҫ. Инвестици проекчӗсен шучӗ ӳснӗ. Укҫа-тенкӗ хывакансем кирлӗ канаш сӗнӗве тата пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Ҫак тата ытти пӗтӗмлетӗве Чӑваш Республикин инвестици аталанӑвӗн агентствин сӑнав канашӗн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Уважаемые коллеги, добрый день. Укҫа-тенкӗ хывакан проектсене тимлесе тӑракан агентство ӗҫлеме пуҫланӑранпа инвестици проекчӗсен портфелӗ 20 миллиард тенкӗ ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра вара 36 миллиард тенкӗлӗх Хайхига проект пурнӑҫланмалла. Вӗсен шутӗнче Канаш, Патӑрьел тӑрӑхӗсенчи тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи пӗрлешӳсен резиденчӗсем. Чӑваш Республикин социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн стратегийӗпе килӗшӳллӗн 2035-мӗш ҫулччен регионта 293 миллиард тенкӗлӗх инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗмелле. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев агентствӑн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа кӑтартмалли, пӗлтермелли мелсене ӳстермеллине палӑртрӗ. Ҫавӑн пек тӑрӑшсан ҫеҫ укҫа-тенкӗ хывас текенсем йышланӗҫ, ҫирӗплетрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Иртнӗ ҫулта юридици сӑпачӗсене тата уйрӑм усламҫӑсене Чӑваш Енри тӗрӗслев органӗсем сакӑр ҫӗре яхӑн тишкернӗ. Бизнес прависене хӳтӗлекенсен шухӑшӗпе ку питӗ нумай. Раҫҫейри административлӑ хӗсӗрленин индексӗнче Чӑваш Ен 25-мӗш вырӑн йышӑнать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче республика улттӑмӗш. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе 2020 ҫулта услама чылай ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерчӗҫ. Ҫав шутра тӗрӗслевсене те чакарчӗҫ. Услам ҫакна хӑйне евӗрлӗ ӑнланчӗ пулмалла. Пандеми вӑхӑтӗнче вӗсем пӗрре мар саккунсене пӑснӑ. Социаллӑ яваплӑх пирки манатпӑр. Ку тӗрӗс мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Влаҫра тӑрӑшакансемпе усламӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Пӗрне-пӗри ӑнланса, тӗрев парса тӑрӑшсан кӑна тухӑҫлӑхӗ пулать. Предпринимательсем, усламҫӑсем чӑннипех те пирӗн пата килсе ӗҫлесшӗн пулсассӑн пирӗн вӗсене пулӑшмалла тӗрлӗ шайри программӑсемпе. Если вӑл программӑсемпе ӑна пулӑшаймапӑр пулсассӑн ӗҫлекен ҫынна чӑрмантармалла мар. Ҫав самый пысӑк тӗллев тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа район территорийӗнче пачарах каларӑм, чылай инвест проектсемпе пӗр ӗҫе кӗртсе пыратпӑр. Кӑҫал кӑна июль уйӑхӗнче ямалла 200 суткара 200 литр туса илмелли сӗт завочӗ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗршывра уйрӑм пурӑнмалли ҫуртсем тунӑ чухне ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека программипе усӑ курма пулать. Малашне ҫынсем кивҫен илсе ҫурт-йӗре хӑйсен вӑйӗпе хӑпартма пултарӗҫ. Унччен подрядчик тытма тивнӗ. Салука ҫӗр лаптӑкне е туса лартнӑ ҫурта пама пулать. Ипотека кредичӗ иличчен малтанхи тӳлев 20% пулмалла. Ҫавӑн пек кредитсен ҫӑмӑллатнӑ виҫи ҫулталӑкне 9 процентран ытла мар. Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн парӑмӑн чи пысӑк виҫи 6 миллион тенкӗ танлашать. Программа ӗҫне 2022 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пурнӑҫламалли условисенчен пӗрне палӑртатпӑр. Ҫурт лартассине кредит договорне тунӑ кунран пуҫласа 12 уйӑх хушшинче вӗҫлемелле. Вӑраха кайсан ипотека виҫине компенсацилемеҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫӗршыври, ҫавӑн пекех республикӑри кашни ял-хулара Раҫҫей кунне паллӑ турӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Хӗрлӗ тӳремре пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Раҫҫей юрисем пӗтӗм ҫӗршыври 16-мӗш фестиваль-марафон кӗрлесе иртрӗ. Чӑваш, вырӑс, тутар, мордва. Республикӑра 128 наци ҫынни пурӑнать. Вӗсем уява пухӑнса Раҫҫейре кирек хӑш халӑх ҫынни валли те вырӑн пуррине палӑртрӗҫ. Пӗр культура теприне чӑрмантармасть, пуянлатса тӗрлӗ енлӗ аталантарса ҫеҫ пырать. Ҫак уяв пурне те пӗрлештернине, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннине кӑтартать. Земли чуваши, реки чуваши, сердце России. Песни чуваши, люди чуваши, так красивы, так красивы. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ уявра Раҫҫей тӗрленӗ картти фильма пӑхрӗҫ. Унта ҫӗршыв карттине мӗнле хатӗрленине маҫтӑрсен шухӑш-кӑмӑлӗпе паллаштараҫҫӗ. Тепло согревает нас всех, объединяет. То есть вот я даже не знаю, как это передать. Это такое тепло и сердца, и души, и радости, и всего на свете. Уяв концерчӗ ҫӗр-ҫӗр ҫынна пуҫтарчӗ. Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина ертсе пыракан Раҫҫей юрисем фестиваль-марафон Шупашкарта та пулчӗ. Люди, люди, пробудися, люди, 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 пробудися. Ҫак кунсенче 14 тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсемшӗн ку иккӗлле уяв пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн аллинчен вӗсем хӑйсен тӗп документне, Раҫҫей гражданинӗн паспортне илчӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем те хӑйсем Раҫҫейре ҫуралнишӗн мухтаннине тата тӑван тӑрӑха юратнине палӑртрӗҫ. Куҫа илӗртекен мӑнаҫлӑ Атӑл ешерекен хирсем, ҫурхи уяв салючӗ тата ытти те. Йӗрке хыҫҫӑн йӗрке. Сӑвӑ-и, юмах-и гитара каласа шӑрантаракан юрӑ пурне те ҫӗршыва кӑмӑллани курӑнать. Шупашкарта куҫҫуль тухиччен юратакан Раҫҫей регионсен йышӗнчи литературӑпа музыка фестивалӗ иртрӗ. Однажды в ночном небе родилась звездочка, маленькая и яркая. Оглянулась вокруг себя и обрадовалась. Катя Тимофеева 4-мӗш класс вӗренсе пӗтернӗ. Вӑл йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама юратать. Пӗринче тӳпенелле пӑхса тӑнӑ чухне хӗрача ҫут ҫӑлтӑра асӑрхать. Ҫав вӑхӑтра унӑн пуҫӗнче юмах ҫырасси ҫуралать. Шухӑшланӑ, тунӑ. Хатӗр ӗҫпе вӑл регионсен йышӗнчи литературӑпа музыка фестивальне хутшӑнчӗ те. Хӗрачан тӗллевӗ – сӑвӑ ҫырма вӗренесси. Тӗрлӗ регионтан ҫитнӗ сӑвӑҫ пултарулӑхӗпе паллашни унӑн ӑсталӑхне ӳстерме май памалла та. Тӑван алӑк урати патне илсе ҫитерекен ҫул, ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунисем, тӗрлӗ тӗслӗ чечекпе куҫа илӗртекен ҫеҫен хир тата ытти те. Сӑвӑҫсем шӑрантаракан кашни йӗркере тӑван тӑрӑха юратни сисӗнет. Она серьезна и игрива, она грустна и весела, и на нее взглянув с обрыва, я обретаю два крыла. Иккӗмӗш хут иртекен фестивале хальхинче сакӑр регионти сӑвӑҫпа юрӑҫ хутшӑнчӗҫ. Раиса Казакова ҫак конкурс пулассине пӗлсен Мускавранах ҫитнӗ. Ҫак уява эпӗ ҫак тӗллевпе килтӗм. Чӑваш чӗлхине, чӑвашӑн культурине малалла аталантарса, ҫӗклесе пырас тесе юрлатӑп уҫҫӑн чӑваш юррине. Пӗлетӗп эпӗ чӑваш вӑйлине, упрасчӗ ман чӑваш пурлӑхне. Ҫӳлти шая ҫӗклесчӗ ятне. Чӑваш ӗҫ-хӗлӗпе ҫирӗпленет, вӑй-хала шеллемесӗр ӗҫлет. Чӑваш ҫӑлтӑрсем патне вӗҫет, чӑвашсене халь тӗнче пӗлет. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсем ҫеҫ мар, ку хутӗнче хӑйӗн сӑввисене кӗвелесе гитарӑпа юрлакан ӑстасем те пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин. Кирек мӗнле ӑмӑрту та пӗлтерӗшлӗ уяв та яланах патшалӑх гимнӗнчен пуҫланать. Мухтав юррине ҫӗршывра пурӑнакан кашни ҫын пӗлме тивӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас тӗллевпе Вӑрмар тӑрӑхӗнче Раҫҫей гимне шӑрантаракансен район шайӗнчи конкурсӗ иртрӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне Вӑрмар районӗнчи шкулсенче вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Кашни ушкӑн мухтав юрри урлӑ хӑйӗн туйӑмӗсене кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. Раҫҫей ҫӗршывне юратни, ҫак патшалӑхӑн пуянлӑхӗпе мӑнаҫланнине ачасем хӑйне евӗр палӑртрӗҫ. Конкурсӑн район шайӗнчи ҫӗнтерӳҫи республика тапхӑрне хутшӑнма тивӗҫрӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче мала тухакансем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Юрий Зоринӑн парнисене тивӗҫӗҫ. Ачасене, ҫамрӑксене, аслисене илӗртекен вырӑн. Демографи наци проекчӗпе пулӑшнипе Ҫӗрпӳ районӗнче физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ хута кайрӗ. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ лапамра сывлӑха ҫирӗплетме те, спорт уявӗсем ирттерме те тивӗҫлӗ майсем пур. Ҫӗнӗ лапам пирвайхи спортсменсемпе куракансене йышӑнма та ӗлкӗрчӗ. Раз, два, три! Мӑнаҫлӑн та илемлӗн вӗҫекен шурӑ кӑвакарчӑнсем Ҫӗрпӳри спорт хастарӗсене ӑнӑҫу сунчӗҫ тейӗн. Вӗсен пехилӗ хӗрсемпе каччӑсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах маттур яш-кӗрӗм район, республика чысне тӑтӑшах ӑмӑртусенче хӳтӗлет. Мал ӗмӗтлӗ спортсменсен сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑсталӑха туптама халӗ майӗ тата ытларах. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ лапамра Даниил Сафронов ҫамрӑк спортсмен та хӑйне ҫӑтмахри евӗр туять. Хӗлле эпир спорткомплексра вылятпӑр, ҫулта кунта килетпӗр. Питӗ лайӑх услови кунта. Хӗвел пӑхать, ҫил, ҫил вӗрет. Мана питӗ килӗшет. Анлӑ лапамра футбол уйӗ, волейбол, баскетбол лапамӗсем, чупмалли ҫулсем йӗркеленӗ, сывлӑха ҫирӗплетмелли тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнӗ объектӑн пахалӑхне Ҫӗрпӳ районӗнчи шкул ҫумӗнчи кану лагерӗсене ҫӳрекенсем тӗрӗслесе пӑхма та ӗлкӗрчӗҫ. Вӗсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртнӗ эстафетӑра ӑмӑртрӗҫ, баскетбол турнирне хутшӑнчӗҫ. Ҫак стадион пире питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен эпир кунта чупма, тренировка тума пултаратпӑр. Халӗ пирӗн кӑтарту питӗ лайӑх пулать. Спорт лапамне Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнтӑр микрорайонӗнче хута яма та ахальтен суйласа илмен. Шӑпах ҫак тӑрӑхра физкультурӑна кӑмӑллакан ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Тепӗр енче, шоссе тепӗр енче те пурӑнакансем пулаҫҫӗ. Кунта та ку вырӑн ҫав тери илемлӗ, пурне те илӗртекен япала пулать. Эпир килте ларма юратмастпӑр. Эпир ҫакӑн пек пӗрлешсессӗн пирӗн чун хавхаланӗ ҫӗкленет. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ спорта кӑмӑллакансен йышне ӳстерме май парӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫакнашкал лапамсене Патӑрьел районӗнче тата Шупашкар хулинче хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ачасем пирӗн пуласлӑх. Бокспа республика турнирӗ ҫак ятпа иртрӗ те. Джеб, хук, кросс, айккинчен ҫап, сулса яр. Ҫӗрпӳри Асамат комплексра каҫченех ҫак сӑмахсене илтме май килчӗ. Ҫӗрпӳри Святослав Степанов рингра хӑйне ҫирӗп тытать. Ҫамрӑк ку тупӑшӑва виҫӗ уйӑх хатӗрленнӗ. Сӑран перчеткепе ӗҫлемелли вӑрттӑнлӑхсемпе тренерпа пӗр танах ашшӗ те паллаштарнӑ иккен. Хирӗҫле боксла ҫапӑҫаканӑн техникине пӗлни ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитернӗ те ӑна. Эпӗ питӗ савӑннӑ мана готовить тунӑ кофепе Николай Владимирович. Эпӗ шутланӑ ҫӗнтерӳ мас. Шутланӑ ҫӗнтерӳ мас, ну, все равно эпӗ ҫӗнтертӗм. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславккапа Ҫӗрпӳ тата Канаш хулисенчи, Элӗк, Красноармейски, Етӗрне районӗсенчи сӑран перчетке ӑстисем ринга тухрӗҫ. Хусан, Мускав, Чулхула, Чӗмпӗр хулисенчен ҫитнӗ боксерсемпе те тупӑшма тиврӗ Чӑваш Енри яш-кӗрӗмӗн. Ҫар ӗҫӗсен ветеранӗсем тупӑшури кӗтнӗ хӑнасем пулчӗҫ. Аркадий Герасимов 1966 75-мӗш ҫулсенче хӑй те бокспа интересленнӗ. Ҫак туртӑм унӑн Валериан Соколов Олимпиадӑра сӑран перчеткепе ӑста ҫапӑҫса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илсен пуҫланнӑ. Спортпа яланах туслӑ пулмалла, вӑл пур ҫӗрте те пулӑшать теҫҫӗ ветерансем. Халь питӗ пацана пӑхса савӑнмалла. Мӗн тума тесен бокспа заниматься тӑвакансем мӗнле каламаҫҫӗ, хӑйсен мӗнле малалла пулмалли пурнӑҫ ҫинчен кӑтартать вӑл. Пуртех каймасть-тӗр мӗнпе спорт енӗпе, ну нумайӑшӗ каяҫҫӗ. Вӑл вара вӗсене мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех пулӑшса пырать. Спорт енӗ вӑл хутшӑнтарать ҫамрӑксене те пурнӑҫра питӗ кирлӗ япала. Кам спортпа заниматься тунӑ, вӑл яланах чапа тухать, йывӑрлӑхра пулӑшма тӑрӑшать. Ӑмӑртӑва Украинӑра иртекен ҫар операцисене халалласа йӗркеленӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва пӗчӗкренех ҫӗршыва юратма вӗрентмеллине калаҫҫӗ ӗнерхи ҫар ҫыннисем. Эпир ҫакӑн пек тӗл пулса пӗр-пӗринпе, атьсемпе калаҫса мӗн туса шкулсенче те пулатпӑр, техникумсенче калаҫатпӑр. Пирӗн ҫак патриотический воспитани вӑл вӑйлӑ пултӑр. Эпир манас мар, пирӗнтен килет. Ачасем лайӑх, мӗне каламалла, мӗне хамӑр ҫӗршыва сыхлас енӗ вӑл ачасенче хамӑр патриотический пани вӑйран килет. Турнир таврана каҫсем ҫапичченех тӑсӑлчӗ. 13 ушкӑнра хӗрӳ тытӑҫу иртрӗ. Тӳресем 44 боксертан хӑшӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.